Комиын восьтісны велӧдан выль шӧрин. Сентябрын Комиысь ӧтдор найӧ босьтчисны уджӧ нӧшта 14 регионын. Шӧр могыс — дасьтыны специалистъясӧс, кодъяс ӧні медся ёна колӧны регионса овмӧсъяслы. Велӧдчыны позьӧ и верстьӧ, и том войтырлы. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Сыктывкарский политехнический техникум уже много лет осуществляет подготовку рабочих кадров для экономики Республики Коми и, сохраняя лучшие традиции, открывает новые возможности не только для молодого поколения, но и для каждого жителя Республики Коми. Ӧнія кадся технологияясӧн вӧдитчӧм да зумыд тӧдӧмъяс. Страна да республикалы колӧны бур да тӧлка специалистъяс. Кужны колӧ унатор. Сӧвмыны водзӧ да корсьны бур удж. Буретш та серти вермас отсавны республикаса велӧдан выль шӧрин. Это должен стать центром. Тайӧ шӧриныс ӧтувтас овмӧс да асшӧр уджалысьясӧс, велӧданінъяс да йӧзӧс, кодъяс кӧсйӧны корсьны бур удж. Велӧдчыны тані позяс дзик быдӧнлы, и верстьӧ, и томлы. Босьтны выль тӧдӧмъяс, сӧвмыны кыдзи специалистлы. Збыль вылас кӧ, позянлуныс тані зэв уна. Велӧдчыны шӧринын вермасны оз сӧмын школьникъяс да студентъяс, но и верстьӧ войтыр. Морт водзын воссьӧ став туйяс, ӧд велӧдчыны позьӧ специальносьтъяс серти, мый ӧні ёна колӧны республикалы. Шӧрин кутас уджавны Сыктывкарса политехническӧй техникум бердын. Жырсӧ дзоньталӧм могысь сетісны 32 миллион шайт. Кабинетъясын эм став колана эмбур. Тшӧтш и медым сёрнитны ӧтуввез пыр уджӧн могмӧдысьяскӧд. Босьтны выль тӧдӧмъяс тані вермас и республикаса вермытӧм войтыр. 16 миллионов действительно нам выделил. Федеральнӧй бюджетысь миянлы сетісны 16 миллион, нӧшта 11 миллион вичмӧдіс республика. Та весьтӧ ньӧбим оборудование да колана эмбур. Тайӧ стрӧйбаяс виччысьӧны дзик ставнысӧ. Татчӧ вермасны волыны школьник, студент, верстьӧ войтыр, уджӧн могмӧдысьяс. Кута лача, уджыс тані кутас пуны. Велӧдан нацпроект серти куим воӧн странаса 59 регионын восьтасны татшӧм шӧринъяс. Нӧшта 15 воссис нин ӧні. Во мысти лоас матӧ 100 татшӧм шӧрин. Главная задача центра. Шӧринлӧн могыс — вӧчны ставсӧ, медым республикаын олысьяс кольччисны чужанінас, медым найӧ эскисны аскиа лунас да вермисны аддзыны олӧмас ассьыныс ордым. Тайӧ велӧдан шӧриныс кутас уджавны кыдзи ӧтувъя ӧшинь. Сы отсӧгӧн Коми вермас дасьтыны колана специалистъясӧс, а сідзкӧ и водзӧ зумыдмӧдны странаса да регионса экономика. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Евгения Кладкевич, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.